Ngitsi nje kungenxa yegazi, nanisibona sinje kungenxa yegazi. Haleluya. Soke siyabonga bathandekayo. Umuntu akangathathi isikhathi kumakhatana lamhla. Ngicela sifundzele livi lenkosi. Luke chapter number 24 verse 13. Banengi bazalwane but nje sitawacedza kuyawugcina ku 24. Hello. Nikhona bazalwane? Ngake ngahlabela ngibhudza ngathi noma ngangihlabela sibili ngithi ubambe isandla sami, hambe eduze kwami, ungenze ubambe isandla sami, uhambe eduze kwami, ungenze bamba isandla sami, Jesu wami wami, uhambe eduze kwami, ungenze bamba isandla sami, Jesu wami, uhambe eduze kwami, yena ungenze. Chazela bagama lathi ubambe isandla sami, ahambe eduze kwami. Alibonga igama lenkosi. Verse 13 to 24 kuLuke. Ngalo lona lelo langa bafundzi lababili bebahamba baye edolobheni iEmmaus. Langaba ngamakilometers 11 kusuka eJerusalem. Babehamba bakhulumisana ngato tonke leto tintfo letatentekile. Bathi basacoca Jesu asondzela kubo ahambisana nabo. Bambona kodwa batanga kutsi ungubani. Jesu wathi kubo, yini lena lenihambe nikhulumisana ngayo? Bema babukeka badzabukile. Lomnye wabo kunCleopas wambuta wathi, usho kutsi ungewedvwa yini sihambi lapha eJerusalem lesingati lokwentekile kulamalanga landlulile? Wabuta wathi, tintfo tini? Baphendvula bathi, loko lokwenteke ngaJesu waseNazaretha, laba yindvodza lengumprofethi lonemandla ngetento nangemavi embi kwaNkulunkulu nebantfu bonke. Nekuthi bapristi betfu labakhulu nebabusi banikela kutsi abulawe, base bambetsele esiphambanweni. Kantsi besethemba kutsi nguye lobetawukhulula ema-Israyeli. Lamhla selilanga lesitsatfu loku kwentekile. Futsi ngetulu kwaloko labanye bafati belicembu lakitsi basetfusile, ngoba bahambe kuseluvivi baye ethuneni. Kodwa bakhandze sidvumbu sesingekho. Babuye bafike bathi kubonakaliswe tingelosi kubo letibatshele kutsi uvukile uyaphila. Labanye betfu babese baye ethuneni bakhandza kunjengobe kusho labafati, kodwa abazange bambone. Abazange benta njani bazalwane? Abazange bambone. They stopped short, saddened, I mean sadness written across their faces. Sadness written across their faces. Verse 29, we had hope he was the Messiah who had come to rescue Israel. Alibonga igama lenkosi. We had hoped he was the Messiah who had come to rescue Israel. And it's our sadness written across their faces. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. Labo labaqala kuba khona lamhla ngwakagama sibongo siyabemukela egameni lenkosi. Ngicela ku khuluma indzaba lemfishane singakathandazi. Ngiyithathela emkhosini wekufa nekuvuka kwaJesu. Le moya yethu kulamalanga ikulowo moya wekukhumbula Jesu lasentela kona esiphambanweni. Lohlabelela ukuthi kukhulu kukhulu esenzelwe kona esiphambanweni. Sibala lokuningi ngekufa kwaJesu, kwazuzela kuphila. Wachitha ingati yakhe ukuze sigeze etonweni tetfu. Wanqoba lithuna, wanqoba kufa. Athi Paul nasabhala Ngenxa yaloko ludvosi lwekufa seluyide emandla etukwetfu. Ekugcineni Jesu uyakunqoba kufa kute kube phakadze kungaphindzi kubuse tikwetimpilo tetfu. Ngako kufa kwaJesu sesinenkhululeko etonweni nasebugcilini emandla esitha uSathane nasemandleni esono. Nekuvuka kwakhe kusinika litsemba lelikhulu kutsi nabo bonke labalele emhlabathini welithuli labefile labahambe phambi kwethu ikakhulu labakholwako bayawuvuka, siyawubabona, siyawuhlangabeta inkosi kanye nabo ngemhla wekuphela. And lokho kwenta litsemba lethu lekuphila liqine. Lohlabela kwasi noma singahlupheka la okomzuzwana, sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungummeli. Ngalenye ilanga siyawuhlangana naye nasifika ekhaya ezulwini. Alibonge ligama lenkosi. But ngicela kumhla kukhutsata abazalwane, kukukhutsata nawe la uhleli khona ukuthi kuvuka kwaJesu ukuthi indzaba letimnandzi, ngoba uvuke wamemetela wathi nginikwe amandla ezulwini nasemhlabeni, ukuthi all authority ezulwini nasemhlabeni anikwe mine, emagunya ekuphila newekufa anikwe yena. Uthi ke nasakhuluma Jesu athi njengoba babeka ngithumile ke nani ke ngalawo magunya nangalawo mandla ngiyanithuma. Alibonge ligama lenkosi. But ezinkulunkulu noma ke uNkulunkulu asinqobele ngaJesu, sinemandla nekujabula ukuthi Jesu wavuka kulabafile. Ezisiphila lapha emhlabeni tinengi tintfo lesihlangana nato nalesibhekana nato, lesiye isikhathi esicabange ungathi setungetulu ngisho kwemandla aNkulunkulu. But ngicela kukunika isiqiniseko lamhla kude simo lesingetulu kwaNkulunkulu. Ngiko lohlabelela site tonke timo tiyamlalela. Alibonge ligama lenkosi. Enilokukhonta kwethu uNkulunkulu kusenta sibe nemdlandla nenshisekelo yokuqhubeka sikhonte uNkulunkulu ngokwethembeka, sihambe naye emehlo ethu abheke phambili, sathi kwekuthi ekukhonteni kwethu uNkulunkulu kude lokuyawusehlula, kude lokuyawumelana nathi, ngoba vele nakabhala Paul baseKolose uthi wamnqoba Sathane Jesu ngelivi lesiphambano, ngekumthela ngelihlazo, wamemuka nencwadi leyayibhalwe emaqala ethu. Ngakho sesikhululekile. Asinakabhala Paul athi uma ke indvodzana yemuntu inikhulula nani niyoba ngilabakhululekile impela. Alibonge ligama lenkosi. But noma kunjalo ngalenye ilanga kuyenteka sihlangane ne disappointment. Nikhona abathandekayo, sifeyisane nani bazalwane? Disappointment. And unenhlanhla umuntu ongakake wajabha ekuphileni noma sekakholwa. Ngiyakhumbula nami livangeli lisashunyayelwa ngisakaphenduki, ngangithi ngathi ngingakholwa tintfo tibe highway, freeway, kude la khona tiyawuhambe tihle tingiphathamisa khona, tingijabhisa khona. But liqinisa lithi kuyenteka noma sesikholwa sijabhe, kuyenteka. But noma kwenteka sijabhe, ngicela ukukhutsata lamhla ubamba sandla sethu ahambe edude nethu. Akwenteki kuthi ngoba sesijabhile bese uNkulunkulu uyashiya. And ngalesikhathi sijabhile sesifisa kulahla phansi konke sibuyele emuva, uNkulunkulu uyasondzela atosigcinisa. Nikhona bazalwane? Lenzaba lesiyifundzako ngemadvodza lamabili, bafundzi baJesu, kuthiwa bebahamba baya e-Emmaus besuka eJerusalem. Baqale benyukela eJerusalem, bahlangana naJesu angena agibele imbongolo, bahlabelela nakangena Jesu eJerusalem, hosana hosana kweliphezulu, bamendlalela emasundvu nako konke. Imbongolo yaJesu yahamba etukwayo. Bethe emkhosini lomkhulu eliphasika, umkhosi wePassover, bato celebrate umkhosi owentiwa kanye ngeminyaka, ku celebrate ukukhululeka kwesive saNkulunkulu eGibhitha, sihambe siye eKhenani. But kunento lengivako la, iBhayibheli lithi nabahamba lamajaha sekabuyela eMawosi. Na ubuka lendzaba uyathola ukuthi bese babuyela emuva permanently, bebangahambeli kubuya ngoba bese bajabhile. Benyuka eJerusalema bajabulile, bamemukela Jesu bajabulile, bamemeta hosana kweliphezulu, ngoba bebakuthemba ukuthi nangu umkhululi wesive saka-Israyeli. But guess what, the very same Friday lokulungiselwa ngalo iphasika, buhlungu nelusizi nenhlupheko yehlela etukwabo. Labe bangathi kwentekani, babola ngesicuku lesikhulu siqhamuka. Siwasasita layite tibane. Masoja agalela indvodza phambi kwawo. Ayishaya, ayikhafulela, ayikhahlela, ayetfuka, ayibita emagama. Bathi bayabuka bakhandza ukuthi nguJesu leli themba labo lonke likubo njengoba sesinale ndvodza le inhlupheko yethu iphelile. Babathe baya abantu bayamangala wentiwani lo muntu kwathiwa kunendvodza lemthengisile ligama layo nguJudas. Linemali nje lokusikhuluma imnikele kubapriest kuthi bamthathe bahambe bayombethela esiphambanweni. Nebapristi abehlula lendzaba yokumbethela iBhayibheli lithi lomunye umpristi waze wageza tandla wathi angiliboni licala kulo muntu lo but kwangajiki ukuthi akayobethelwa bamnike emasotsha emaRoma bathi abenyuke naye intsaba bene njani manje bambethele bese lithi iBhayibheli bangakambetheli wabuda nithini ngalo Jesu bathi mbethele Sente njani? Bathi kunothi ungakhulula le ndvodza le nasibuka ejele kunesigelekece lesibulele abantu savukela umbuso sinike sona singalunga kuphila naso kunokuphila nale ndvodza le. Le ndvodza lena kulametele ngayo Pilato angiliboni licala kulomuntu. Bathi bacela indvodza lathi nakalibuka amajaji ahleli phasi athi unelicala le lokufa alengiswe esiphambanweni. Bonke labebethembe Jesu kwekuthi utobakhulula lokwabehlela kwaba yi-disappointment. Ngiko leli vesi lithi buso babo babuswaqile. Ayahamba ke lamadoda athi sithe sijabulile ngala sibheke nenjabulo but sijabhile kulokujabha kwethu sisehlelileni asambeni sibuyele emuva kuphele ngathi. And hayi nje kwekuthi beba disappointed kuphela beba confused. Uyabona sekufuna kwekubili ke seyinkinga le. Uthi kanti ujabhile phindze ube njani manje ube confused ngoba ba confused ngiloko ukuthi babonile Jesu abethelwa angqwatshwa usemathuneni but nabavuka ekuseni bathola umlayeto nalethuneni akasekho. Yaqala ke incanga incanga yazakhona. Bekunqono simkhombe nelithuna lakhe. Sithi lo muntu besimethemba ukuthi uyasikhulula. Uyawena tintfo tibe ngcono kithi. Nali lithuna lakhe. But namhla sesiconfused ngoba kuthiwa nalethuneni sowunjani manje akasekho. Asahambe mfowethu sibuyele kwelakithi. Thatha qhwama tabo, majazi abo, babeke eqibeni. Bahamba. Endleleni bahambe bayaxoxisana. Tindzaba tini lesitivako ngalomuntu lo besimethemba. Nasebathi nasethuneni akekho. Vele inhlupheko yethu iyaphambili. Bese lithi iBhayibheli basaqoqa ngaloko bathi khanza sebahamba nendvodza yesithathu. Eligama layo ngubani bazalwane? NguJesu. Enakefika Jesu uthi indaba zini lezi enixoxa ngazo? Wathi wakuphi wena? Uyobe nguwe wedwa sihambe eJerusalema. Kuthi awukakuva konke lokwendekile. Uthi ke Jesu kwendekeni? Sebayamlandzisa kindzaba. Kwekuthi kunendvodza lapha beyiphila kuJesu igama layo. Yenta timangaliso netibonakaliso ifundzisa ngemandla lamakhulu. And lokufundzisa kwayo bokwemukeleka uNkulunkulu, kwemukeleka nakithi thine bantfu. But sesitholile ukuthi kunemadvodza lamthengisile. Bose uyabanjwa uyabethelwa wabulawa ufile nje selilanga lesithathu leli. But lokusididako akasekho nasethuneni. Nikhona bazalwane. Labantu kuthiwa banjani bazalwane? Disappointed. And they were very sad. Ngisho baqhamuka nje wabuka la busweni ubone ukuthi hayi kulukhuni la. Kwangathi nginekubuda. Kwakumatima. Bamangaliswa ngile ndvodza lebabudawo. Nikhuluma ngani? Ayibaboni ukuthi basenhluphekweni. Kube bekungimi bengintathu utosihleka. Ungathi usibona sehluphekweni wena wena njani manje? Utosihleka. But uthi Jesu nizabadinde nikhuluma ngado. Hallelujah. Leba bethemba umholi wabo ubulewe uyise kwecriminal. Baleka esiphambanweni. Wetfuka wakhafulelwa. Hallelujah. But inevele ngiyithandzako. Kuleyo disappointment yabo nebuhlungu bebakiko. Jesu kahambelanga khashane. Wayekela laba baseJerusalema. Wayekela babuthele ndzawonye. Wayawutingela laba lababili lababonako. Sebalahle lithawula ngenxa yokujabha. Mana babuyise ekhaya. Alibonge igama lenkosi. Akayekelani uNkulunkulu wethu bazalwane. Akayekelani. Ngikho lohlabela kwasidlula ezintweni ezinzima. Kepha njalo sena njani bazalwane? Siyanqoba. And nalokunqoba kunqoba ithini but kunaNkulunkulu, kunaJesu losiholela edvendveni lokunqoba. Uhamba phambi kwethu. Hallelujah. Noma si disappointed. Ngoba kudinga into vele tentekako. Uma umuntu ajabhile lo munye uvela lahle phasi konke. Athi ayikho lento. Angiyekele salethi manje ndihamba dilima etsheni. Lo munye lo strong uguquka kakhulu abuke uNkulunkulu. Athi konke lokuthi ithunywa de kungisida nje kungisonzete kuJesu. But noma ngabe ukusiphi isimo kulokujabha lobhekene nako ngicela ukukhuthata lamhla. Kuvuka kwaJesu kusinika isiqiniseko ukuthi noma singajabha kangakanani akasiyekele uba seceleni kwethu njalo. Kusinika amandla, kusiqinisa nekusinika lithemba. Sike iBhayibheli sikakhulumile nabo wasubachazela imibhalo. Wabachazela ukuthi qhamukaphi lenzaba yokubulawa kaJesu lenikhala ngaye. uNkulunkulu uthiteni ngaye. uNkulunkulu uthiteni ngaye. iBhayibheli sibahamba luhambo lwabo baqhubeka bangajiki noma sebawuthola umbiko noma sekathola indzaba letimnanzi baze bayawufike eMaosi. And nabefika kulomuntu bebayakiwo ekhaya labo Jesu wababuka nje waqhubeka lelo hambo lwabo base bathi eh ndvodza ngekushiye phela nje. Yena sibuka ilanga seliyashona kusasi safe. Ngena uhlale naso tawuqhubeka ekuseni. Wase Jesu uyangena uhlala nabo. Kwade kwakudla kwadliwa. Nikhona abazalwane. Noma ungaba disappointed kanganani. Ngicele uNkulunkulu ungalahlekelwa iappetite. Ungalahlekelwa yini? Lahlekelwa iappetite. Udle. Ngoba ngesikhathi udla lobuhlungu nelusizo lamehlweni bese uyashabalala nje usuyaphila. But lapha la ungasadla lokudla. So ubona nje nangu umuntu atengqela uthi kunenkinga la. Dlani. Noma ungayivi taste kufike kusebenze lesiswini dlani. Dlani. Uma sangiva nothi ngidlani ungathi ngine COVID ngoba abantu be COVID bonga uyadla ukuthi taste. But nje dlani kunemsebenzi ekufike kwene njani manje. Lokwenta kona semtimbeni ubuke kuphilile. Ungathi ngoba udisappointed awusadli lokudla senibangani phela nekudla. Ungathi abantu babona bagijima sola. Bafuna nje chocolate kanganani ke kudla. Dinqenge wente njani manje? Udle. Dlani Elijah noma udisappointed ngoba lohambo lakho lusenjani manje luselutse. Hlala phansi bahlephula bese siBhayibheli Jesu wathatha lesinko wabonga wasihlephula wase uyabanika kwangikhana avuleka emehlo abo. Uyathi usingesikhathi udla ikakhulu ivla uNkulunkulu ngesikhathi sakho sekujabha emehlo akho aya ngekuvuleka. uNkulunkulu usebenzisa konke bengilokuhle kulabo labamthandzako. Bese nithamba uyibeka ecebeni. And wathi uthatha liva uNkulunkulu ulifunza uyamva Jesu akhuluma athi bhekani kube nani kuze bese kupheleni kwani manje kwethi insuku noma eveni into awuhluphekani belusizi bese uyaqina but lesikhathi ungasadli nekudla utawufa kancane kancane dlani uNkulunkulu wethu akasishiyi ngoba sijabhile kunaloko ufuna kuvusa yini bathandekayo lithemba haleluya ufuna kuvusa lithemba Bathi nasebadlile bese sithi iBhayibheli wase wena njani bazalwane usuyanyamalala. Ho. Baba bathi baca ishona le ndvodza. Base bayabona wo uJesu lo. Uthi lo munye kulomunye wena kwakuva yini lobo kwenteka endleleni. Ngesikhathi akhuluma nathi kukhona into betendeka mana sigaqoqi ngathi. As asihlephulela livi kukhona into betendeka. Uyathi ukuthi noma ujabhile usebuhlungwini na ufunza livi noma ungathi awuva lutho but kukhona lokwentekako. Uyaqina emoyeni. Lesikhathi ungasakhona ukuthandaza, saluthandaza leli verse. Uthinte wena Nkosi ngeke usishiye noma sidzabule emlilweni noma sidzabule emantini uyobamba sandla sethu bese uyalala uvuke kuseni nemandla lamasha. uNkulunkulu akasishiyi. So lokuvuka kwaJesu ekufeni bathandekayo kuyasinika isiqiniseko ukuthi noma singabhekana nani ekuphileni kwethu noma singajabha noma singabhekana bulukhulu omngakanani uNkulunkulu wethu uyasinaka and uyasisonzelela. And unathi kude kube sekupheleni kwani bazalwane kwedikhathi. Alibonga ligama lenkosi. Wasuyahamba ke Jesu. And nonto ngiyithazako la. LiBhayibheli lithi. Kwanele nje kuhamba Jesu bese bayakhulumisana ukuthi yethu kunento lengiyivile mina kakhuluma lento beyishisa lengekhathi and lento beyibashisa ngekhathi yaqosha kwesaba. Kanti iBhayibheli sitesele njani bazalwane singesabi. And ngoba lento bese bayitholile seyihlethi la kubo lebeyikhulunywa nguJesu kwesaba kwashabalala. Bave phela bangena endlini bathi kuJesu selishonile ilanga akusaphephanga kuqhube kuhambe wedwa hlala nathi sale ulala la. Utawubuye uqhubeke lolu hambo lwakho but sebadlile naJesu liBhayibheli lithi banela nje kukhulumisana babutha lamajazi netikhwama tabo bete nato basasibuyele emva eJerusalema kuthi sebusuka kusenandzaba kukhona lesi sikudlile. Bawaphi indlela babuyela eJerusalema ngalobo busuku bebesaba ngabo. Ngoba ngesikhathi ujabhile tinto tingahambi kahle uma uyawudla izwi kaNkuluNkulu uthi uyakhutsatela nawe uyatikhutsata and as utikhutsata naloku bokwesaba ubhekana nabo bese uba nemandla ekutshela labanye ukuthi noma simo sinje ukhona Jesu uvukile kulabafile. Bhayibheli isahamba babuyele emuva bakhanzela abantu abangu-11 so uyabona ukuthi kwangasincencenye yabo lapha so lo mnye bekungikleophasi bathi hey nina nihleleni la Basta bathi sesivile thina uvukile. Basitshelile labo maka. Bathi laba niseva ngekutshelwa simbone ngo C. Uzwahlephula sinkwa zadla naye. Alibonga igama lenkosi. Lithemba laselena njani manje? Seliyavuka. Nakuloya lavuka, nakuloya lavuka, nakuloya lavuka. Uma usewusenkingeni, funa Jesu. Asilohlabelako, libala ke noJesu. Yonke imihambo yakho yawena njani manje? Iyawuguquka. Haleluya. Yonke imihambo iyaguquka. Lo hlabela waqhubeka athi bodade nabafo kunjani na uma nikhathazwa hubani khona imithwalo yenu yoba njani manje iyawuba lula niyobamba lula indlela noma singaba disappointed ekuphileni but kunalesikwatiko sinenkosi levukile ekufeni and inathi throughout the way. Akunandzaba uze sibhekene nani kwethu kumethemba nje kumethemba bese siyadondla ngelivi lakhe nasekude longakwenda noma sokude emandla kwenta lutho dinike isikhathi nje uhlole livi laNkulunkulu uyawukhutsatela nemehlo wakho ayowena njani manje ayovula and imehlo nakavuleka ubona netinto lobongathi bole lethi ngaba lusito kuwe ivamise isikhathi kuNkulunkulu lusito lwethu alubi khashane luba dudane nethi suke kuvaleke emehlo ethu nje Lona suke lijudane nje. Ake sibuyele kuGenesis. Siyamkhumbula lo make lo watala umfana kaAbraham. Ngubani igama lakhe? NguHagari. LiBhayibheli uthi waphuma nemfana baphethe isigubhu semanti. Bahamba bayehlane sebaqoshiwe. Nabefika ehlane emanti aphela. Wathi nakabuka lo mfana wakhe lo maka wamva buhlungu ukuthi umfana wami sotakufa. Naye kwathi nakathi buka wathi sesitakufa ngoba emanti sekene njani manje sekaphelile. Kuthiwa wabeka umfana wakhe lapha naye wakhweshwa wahamba wayohlala lapha wathi angifuni kubona umfana ami wafa ngoba lithemba lesigubhu sabantu besinalo seliphelile and lapha kusehlane kude emanti libhayibheli sinalakhala umfana wehla uNkulunkulu and nasakhuluma naHagayi wamvula emehlo wathi uguqukela eceleni kwakhe wabona mthombo wemanti uNkulunkulu wethu akasishiyi ngesikhathi sekujabha kwethu and lusutho lwethu alukho khashana elidudane kuya nje ukuthi ukhala kubani ngesikhathi sekuhlupheka but sine senanjani silingisa le ndvodza lencleopas leyatheka lo mfundzi lomunye lo yathi asambe sibuyele kwelakithi and la ndleleni lesingakhuluma ngako akusithi amandla singawatholaphi ukuthi sihluphekile he sinjani manje khona abantu abanesibindi ngesikhathi sekuhlupheka kwakho kwase ngaqoqela abantu hayi ngoba afuna ukuthi relief but ufuna kuva sibangakulebalila naye asingangeni kakhulu ke lapho ngoba eh, singaze sakhele enye inshumayelo but bakhona abantu abaguda bafuna ukukhalelwa onke lamalanga uba thina lokulila lafuna simlele kona kwenteka nga-1931 nyalo sengu-2020 ngaye ngahlupheka abathandekayo ngafelwa ngibabe wami nje baba wafaka 92 sengaba simanga sinanga 2024 solo ngikhala babe wangifela babe wafa so what I cannot even raise him from the dead. They must move on. I have life to live. Ngesine le ngisho lebo babe eh bathanda kushona but nje qinisa lithi lamanye ama situations ufuna uwafeyise ngesibindi utophumelela. Ngathi apha kukhuluma ngawo akwenqi. Kufanele ukuthi unesilonzo phanje kusihliphita. Kanti wena susemoyeni. Ah, bathandekayo ngikhohlwa lokusemuva. Ngitelulele okuphambili. Keja imije nje isukuma. Awu bathandekayo. Ngwakagama sibongo lamshingishingini. Sengasala nenyoko kuphela uyihlo wahamba. Ngeke ize bengce lobo buhlungu. Uyaqoqela ngisho situkulwane semtukulu wakho. Sokhohlola liveze ethi kumisile abantu ukuthi bafe kube kanye emva kwaloko kube yini manje? Kube kwehlulela. Noma ngabe sewujabhe kangakanani, ake utinike isikhathi ufune uNkulunkulu. Bese ulalela kahle yini bathandekayo kunyenyeta kwakhe. Bese lithi ke iBhayibheli basina befika bakhanzela abafundi babaqoqela. Lese bakubonile bathi simbone ngani manje ngo-C. And kulowo mkhambathi ukuthi bafati bathi thina siyilithuneni but asikamkhanzi. Sibone tingelozi bathi bona thina simbone ngo-C bese lithi iBhayibheli iminyango beyivaliwe. Injani iminyango bazalwane? Ivaliwe. Bathi baphakamise amehlo wamkhanze phambi kwabo. Kuthula makube kini. Alibonge igama lenkosi. Ngicela kusho kuwe namhla kuthi ku disappointment yakho, ku sadness yakho, ku pain lo wendlula kiyo. Naso sonke isimo esibukhulu wendlula kiso. Please hold your peace. Alibonge igama lenkosi. Hold your peace. Utawuphumelela. Utawuphumelela. Jesu sithi akahambe emhlabeni wathi kuthula kwami nginipha kona. Lokuthula lenipha kona kusile kupha kuthula kufana nekwelive. Kuthula lokwehlukile. Naku disappointment. Netimo lesihlangene nato. Ngabe kulethwe kufa, ngabe kulethwe kugula, ngabe kulethwe kulahlekelwa ngumsebenzi, ngabe kulethwe i-divorce, ngabe kulethwe i-rejection, ngabe kulethwe ukuthi bakuneglectile, ngabe kulethwe ukuthi impilo yakho nje ayichubekele phambili. Ngicela ukukusita lamhla akwezame ukuthula kwakho naJesu. And kuthula kwakho naJesu kuyawavula emehlo. Um-understande kahle Jesu, uthole amandla lamasha. Noma sijabhile, uNkulunkulu ukhona akashiyi. Uhamba eceleni kwethu, abambe isandla sethu, akhulume emave kusikhuthata. Yena sive yena singeve emaphimbo lalethu asitha ekusicedzisa ngesikhathi sekuhlupheka kwethu. Ngicela sithandazeni bazalwane.